Таңды Кадышевтің адынаң культура кінінде чон кӧгілерінің араласчызы Наталья Бурнакованың ойыны чон алнына сығарылча. Наталья Семёновна музыка училищезін тоосхан полза даа, чуртас хоостыра пасха профессияда істенче. Олох туста позының чайаачы хылиин тастабин, чон кӧгілерінзер чӧрче. Тахпахчыларның айтыс мариинда удаа сыйыхтығ паза чиңістіг орыннар алча. Мындағ синге тізең ол Евдокия Тыгдымаеваның сарын-тахпахтарына тӧстеніп читкен. Кізінің, может, тузы чағдапча пу чуртаста, парарға тимненчезің, может, ана ӧӧркелер тіпчең поларлар. Я, пирдір сағаа пу нимені, а син итпедің, ам ит. Анаң ары сағынчам, а піди кӧңнімде минің Евдокия Петровна Тыгдымаеваның кӧглері. Аның кӧглерін, тахпахтары хайди-да сымзырых полыбысчалар, тахпахтары, кӧглерін сарнапчалар сарыннарын, а тахпахтарын хайди-да кӧп кізі уже сарнабинча, анаң ары сағынчам, надо кӧместең кӧдірерге ол тахпахтарды. Саблығ чайаачының сарыннарының хости Наталья Семёновнаның амды позының даа кӧӧ азыл парды. Суғ чіли урулчатхан сарын-тахпахтарны тохтатча чох полтыр тіп сағызынаң ӱлескен піснең. Іди республика культура туразының кічіг залында хосхар айының 7-ҷі кӱнінде 16 часта Наталья Бурнакованың программазында чон кӧгілері, «Кӱн сузы», чатханнаң ойнапчатхан паза олғаннарның чайаачы ӧмелері аралазарлар.